Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa farij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wansur wahfaz wa ayyid nahdlatal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang kita sama-sama muliakan, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, Dewan Pendiri Pondok Pesantren Ribat Al-Um Nahdlatul Watan, yang kita sama-sama muliakan, Bapak Sekcam Kecamatan Keruak, Bapak Sekdes, Bapak Kadus, Bapak RT, yang kita sama-sama muliakan, bapak-bapak dari pembina yayasan yang sempat hadir pada acara niki, yang juga kita sama-sama muliakan, Ketua Pengurus Yayasan Pondok Pesantren Ribat Al-Um Nahdlatul Watan beserta jajaran, yang kita sama-sama muliakan dari rekan-rekan Graha Al-Qur'aniyah Mataram yang alhamdulillah bisa menyempatkan waktunya berkunjung bersilaturahmi kepada tiang pelungguh senamian. Yang juga wabil khusus kita sama-sama muliakan orang tua kami, Bapak Haji Supardi, ST, bersama Bapak Haji Mardi, M.Kes, yang alhamdulillah bisa menyempatkan diri untuk hadir di acara peringatan Hari Milad Yayasan Pondok Pesantren yang kedua. Mudah-mudahan kita semua diberikan kesehatan dan keafiatan, panjang umur fi taatillah. Dan wabil khusus juga untuk ibu-ibu yang masya Allah selalu energik, luar biasa. Baruq demek dateng bale langsung teprotes. Kurang mantep lamun te ndeq bareng pelungguh hadir. Pas acara apa wi? Ndeq seru basen. Mohon maaf nggih. Tiang ndeq hadir wi sengaq pawon taoq ko. Meriap ko. Ndaraq tadah, harus turun tangan meriap. Sengaq araq kendalen doang saq biasen, apa aranne, saq biase bantu enten niki, araq kendalen, ye, muk ne, ndeq bau hadir, ndaraq tadah. Menyingsingkan lengan baju uleq mulai jelo Jumat sampai Sabtu, sampai ubian, sampai baruq kelemaq. Nah, insyaallah, nggih. Jadi, meriap sekediq, meriap, periap nasi kebuli. Lamun nasi-nasi biase jaq ndeq seranah turun tangan, deh. Nah, laguq nasi kebuli pinaq, nasi Arab. Nah, alhamdulillah, mudah-mudahan niki kehadiran tiang pelungguh senamian, semangat tiang pelungguh senamian, dari awal kegiatan niki diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Dan yang selanjutnya, tiang menyampaikan permohonan maaf. Lueq siq teundang, maraq basen Ketua Yayasan baruq, di antaranya kita mengundang Profesor Doktor Tuan Guru Haji Fahrul Rozi Dahlan KH MA. Kita mengundang beliau, namun ubian tiba-tiba beliau menyatakan berhalangan hadir, lantaran ada kegiatan organisasi yang tidak bisa ditinggalkan. Baruq anteh-anteh te Tuan Guru Adenan Muharis. Ternyata beliau juga berhalangan. Ah, ndaraq rotan akar pun jadi. Terpaksa tiang mangkin niki mengeluarkan segala jurus. Ndeq kuah persiapan, laguq mait coba, deh. Mudah-mudahan saq araq, saq bermanfaat yang tiang bisa sampaikan di dalam kesempatan niki. Amin. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah, oleh karena niki tiang menyampaikan permohonan maaf yang sedalam-dalamnya atas kekurangan, kekhilafan di dalam acara niki dari awal sampai berakhirnya acara niki. Mudah-mudahan kekhilafan niki tidak menjadi luka leq dalam aten tiang pelungguh. Nah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah, mari kita menyampaikan salawat pada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah, alhamdulillah tadi sudah disampaikan prolognya, mukaddimahnya oleh adik-adik kita dengan lagu, lagu apa tadi yang terakhir? Inaq amaqku semeton jaringku pade, ndeq naraq ite gen kekeleq dunie. Ini memiliki makna yang sangat dalam, ibu-ibu, bapak-bapak. Niki sesuai dengan apa yang disampaikan oleh salah satu ulama yang mengatakan, "Ajaban libni Adam." Sangat mengherankan bagi anak Adam itu. Manusia itu sangat mengherankan. Kenapa manusia sangat mengherankan? Yajma'ul mal kullah. Mereka mengumpulkan hartanya. Semua berupaya untuk mengumpulkan harta. Inaq-inaq, kire-kire bilang jelo tekumpulan harte? Ngumpulan. Laguq biase siq ngumpulan, araq saq ngumpulan isiq sidut, ndeh, kediq, tame. Syukur. Araq saq kadu sekop isiqen. Araq saq kadu buldozer, woi, beleq. Araq saq kadu bego, naq tuan ruen tie jaq. Putuan kadu bego ruen deh. Bego pelungguh kadun tu. Ah, insyaallah ruen putuan wah saq genem laloq ngaji jaq bego kadun beliau jaq. Jari tergantung tiang pelungguh senamian. Ajaban libni Adam, sangat mengherankan manusia niki. Yajma'ul mal kullah. Mereka mengumpulkan harta, bilang jelo tekumpulan harta. Tsumma yatrukuh kullah. Laguq demen uwah kumpulan harta niki siq tiang pelungguh, kita akan meninggalkan semuanya. Ndaraq tejauq jok dalem kubur, ibu-ibu, bapak-bapak. Berembe ruen kemewah balen, berembe ruen kemewah istane, berembe ruen kehebat keharten tiang pelungguh senamian yang kita kumpulkan niki, semuanya akan kita tinggalkan. Padahal kelelah araq dengan ibu-ibu, bapak-bapak, mate-matean, begawean-begawean, bangun rumah bertingkat maraq istane. Demen malem pertame ne taoq, mate. Masya Allah. Kelelahan saq kumpulan harte, kelelahan saq bangunan, bangun istane, laguq malem pertame taoq, mate. Araq endah dengan kelelahan kumpulan harta untuk mengumpulkan, beli tanaq, beli ape-ape. Demene baruq ne mulai garoe, mate. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah, nikilah keluarbiasaan, mengherankannya manusia niki, wah taq lelah-lelah kumpulan, ketinggalan ne selapuqan. Dan yang paling membahayakan niki, tsumma yuhasab kulluh. Tsumma yuhasab alaihi kulluh. Kemudian demen tuah kumpulanne selapuq, siq tinggalanne selapuq, lemaq ie teketuan tiang pelungguh senamian leq akhirat. Wah taq lelah kumpulan, ndeq mauq rasaq, ie teketuan. Ie membase ulama niki ajaban, mengherankan sekali manusia niki. Oleh karena niki, ibu-ibu, bapak-bapak, kehadiran tiang pelungguh senamian maraq model niki. Ibu-ibu saq beli gamis baru, adeq saq bau kadu lemaq demen saq hari milad yayasan. Araq saq beli sandal baru, adeq saq kadu sandal ni lemaq demen hari milad yayasan. Ah, niki niat saq bagus maraq model niki, lamun peniat bagus maraq model niki, ibu-ibu, bapak-bapak, pelungguh mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, maraq basen Sayyidina Imam Ahmad bin Hasan Al-Attas, di dalam sopoq kitab kesebutan beliau mengatakan, "Lil insani janahan." Manusia niki beduen due keletek. Yatiru bihima, dengan dua keletek niki manusia terbang. An-niyatu wal himmah. Embe due keletek niki? Niat kance semangat. Araq dengan dateng, mele dateng ngaji, laguq ndaraq himmah, ndaraq semangat, burung lite ngaji. Araq dengan bedue himmah, semangat lite ngaji, laguq araq kendalen berupa sakit dan lain sebagainya, burung lite ngaji. Pelungguh niki termasuk golongan dengan-dengan saq nyangke nengkelep isiq due keletek niki, an-niyatu wal himmah. Niat kance semangat. Sengaq due hal niki ie muq tao membangun, ibu-ibu, bapak-bapak. Bangunan ini ndeq tao araq kecuali dengan adanya niat dan semangat. Harus araq niat membangun. Selanjut demen wah araq niat, lanjutan isiq semangat, ngelempar isiq 20.000, ngelempar isiq 50, ngelempar isiq 100. 1.000 baun. Tuh kotak te teraun, telon. Ah, nggih. Jadi ada niat dan himmah, semangat. Maka semangat yayasan ini akan selalu yataharrak, selalu bergerak. Yayasan ini harus terus bergerak. Karena prinsip sebuah yayasan, ketika dia monoton dan stagnan, dia akan mati. Lamun sebuah yayasan vakum, maka dia akan mati. Yayasan itu akan semakin berdiri tegak, tegak, tegak ketika dia punya niat, himmah, dan semangat untuk bergerak. Ya, mun prinsip dalam pondok pesantren itu harus membangun. Harus membangun. Karena dalam bangunan itu ada himmah di sana. Ada semangat. Oh, nyangken bangun. Ndeqman araq tekenan pondok anu ni, aulan te ni. Ada niat. Araq uiq jamaah, tiang nyumbang 1 jute. Adeq saq atepan te ni. Dendeq tekadu? Ndeq, atasan. Ah, kelangsah. Adeq saq bau teatep isiq, mane-mane sepandek lamun ndeqman bau teatep isiq beton. Ah, alhamdulillah, ada niat, ada semangat. Alhamdulillah. Jadi semua niki bergerak dengan niat dan semangat tiang pelungguh senamian bersama-sama. Mari kita membangun bersama-sama, ibu-ibu, bapak-bapak, nggih. Tebareng-bareng bangun, tebareng-bareng pinaq balen leq dalem surga dengan cara membangun tempat-tempat di sana disebutnya asma-asma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan tiang pelungguh senamian membangun, araq adeq-adeq niki ngaji leq taoq niki, bilang kelemaq bace wirid, bilang sengarin taoq bace wirid, baca Quran, hafal Quran, bilang malam diskusi, ngaji, pelungguh santai-santai to bale. Tindoq tedem, laguq ngalir pahale sesuai dengan niat dan semangat tiang pelungguh. Nggih, sesuai dengan niat dan semangat tiang pelungguh. Dakaq saq 2000 telon tu. Laguq semangat. Oi, ndaraq baik maraq piran niki. Jamaah di awal-awal belum ada niki. Napi jauq? Batu jauq. Warga kita, jamaah kita. Ni siq nyumbang tiang, napi? Batu. Jari pondasi kene. Ndeq silaq berembe-rembe. Ya, saq penting niki semangat niki, ibu-ibu, bapak-bapak. Nah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah, tiang lanjut napi basen beliau, wa ahluz zaman waqafu bainahuma. Fa ba'duhum ma'ahu niyah walakinnahu ma fihi himmah. Sedangkan orang-orang di zaman kita, basen beliau, mereka itu berada di tengah-tengahnya. Ndeq salah sekeq siq bait. Ndeq kedua-dua. Sebagian mereka ada yang punya niat, laguq ndeq bedoe semangat. Araq mele berniat jok surge, ibu-ibu, bapak-bapak. Laguq ndeq naraq semangat untuk berusaha mencapai surga. Makanya cocok maraq basen ulama, saq kene, "Idza aradallahu bi'abdin," jika Allah menghendaki pada seorang hamba, su'an, menjadi buruk. Jika Allah berkehendak membuat seorang menjadi buruk, sadda alaihi babal amal. Allah akan menutup baginya pintu untuk beramal. Males beramal. Nggih? Males untuk nyumbang. Males untuk datang mengaji. Males untuk bertanya. Niki juga tanda bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala menginginkan dia menjadi buruk. Malas di dalam segala hal. Wa fataha alaihi babul kasal. Dan Allah membukakan baginya pintu kemalasan. Jari tanden dengan saq tebenci side-side Allah, ketika seseorang dibukakan, ditutupkan pintu amal, laguq tebukaan pintu malas. Malas-malas diriq. Ane jelo ape nane? Jelo Ahad. Malas. Males kalau ngaji. Pinang irap sekediq ini. Ye, siq pinaq males. Oh, malam apa nih? Malam Jumat. Males, selalu salawatan. Maka tanda orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia punya himmah, semangat di dalam ibadah, semangat dalam berjuang, semangat di dalam taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah, selanjut zaman tiang pelungguh niki, ie taoq dengan saq girang, sebagian hanya berniat doang, laguq ndeq mele berhimmah. Araq sebagian hanya bedoe himmah, semangat, laguq semangat niki tidak didasari dengan ilmu. Mbe contoh dengan saq bedoe semangat, laguq ndeq didasari dengan ilmu, berjuang maraq dengan-dengan saq ngebom-ngebom niki, ibu-ibu, bapak-bapak. Nah, adik-adik, nggih. Ndeq tekanggo bace tulisan-tulisan saq sekiren dengan tulisan itu membuat adik-adik menjadi radikal, keras. Anu haram, anu haram, anu haram. Haram doang leq biwih. Nah, padahal ilmu itu bukan hanya sekedar halal haram. Hukum itu ada namanya jaiz, sunnah, mubah, halal, haram. Nggih? Sila, sila, Pak Kuah. Depan, sila. Sila. Pak Guru Sam. Sila. Ustaz Samsudin, sila. Nah. Nah, selanjutnya ibu-ibu, bapak-bapak yang dimuliakan Allah. Ya. Sila niki. Nah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah, tiang ngajak lewat kesempatan momen hari milad niki, tebareng-bareng memperbaiki dua hal. Memperbaiki niat tiang pelungguh senamian, dan yang kedua memperbaiki himmah tiang pelungguh senamian. Saq pertama, berembe entan perbaiki niat. Jangan sampai niat kita membangun dengan niat yang buruk. Lenge niat. Ndeq tesolah niat. Makanya niat niki, an-niyatu khairum minal amal. Niat itu lebih baik daripada perbuatan. Artin, ndeq berarti bahwa sekedar niat doang, ndeq begawean, ndeq. Artian sekedar tiang pelungguh berniat doang mauq pahale. Ya kehebatan saq aran niat, ibu-ibu, bapak-bapak. Araq sopoq dengan soleh melen lalo berdakwah jok Eropa. Kembeqn? Melen dakwahin dengan-dengan kafir. Ya Allah, meleng lalo berdakwah jok Eropa. Laguq ndaraq kepeng lalo jok Eropa. Lalo dakwahin dengan-dengan saq sembah-sembah batu, sembah-sembah berhala nuq nongkaq. Laguq demen setiap kali sembahyang, dia selalu berdoa, "Ya Allah, sampaikanlah niatku untuk mendakwahi orang Eropa dakaq saq ndeq bau sampai awak." Terus setiap malam, setiap malam selalu niat ingin untuk selalu berdakwah ke Eropa. Suatu hari dia diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk naik menunaikan haji. Demenen tawaf, dia bertemu dengan Eropa, dengan Barat, dengan saq bule-bule nike. Tepedasan doang siq dengan Eropa nike. Yo. Ndi apaq pelungguh saq dateng leq dalem mimpi kongkap. Ape isin leq impin enu? Oh, saq dakwahin tentang Islam leq dalem impin, meleng-meleng ie muq tame Islam. Hanya dengan niat yang sangat kuat, Allah menjalankan ruh dengan niki lejok dalam mimpi dengan Eropa niki. Tame Islam berkat mimpi dari sebuah niat tiang pelungguh senamian, dari niat dengan niki saq mele laloq dakwahin dengan-dengan saq sembah berhala. Niat tiang pelungguh niki akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang teringat ibu-ibu, bapak-bapak, sebagai pelajaran, sebagai motivasi untuk anak-anak kita. Tiang dulu waktu di Ma'had, ndeq kuah kepikiran untuk berangkat ke Yaman. Saya cuman saq terpikir leq aten tiang, mudah-mudahan kuliah leq luar negeri. Demen araq musibah, ya Allah, tanden badeq keni. Setiap kali saya dapat musibah, selalu saya berpikir, "Ya Allah, sang tanden ke jage, mudah-mudahan kesaq lemaq berangkat jok luar negeri sekolah." Demen terkena musibah, tiang selalu berkata seperti itu. Meniat, niat, niat. Ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala kabulkan, ijabahkan melalui tangan Tuan Guru Adenan Muharis. Oh, nggih. Beliau ngumuman leq Ma'had. Adik-adik yang mau ikut tes beasiswa di Universitas Al-Ahqaf, silaq lemaq aru, yaq teberangkat bareng-bareng jok Al-Idrisi. Ye tet ngetes pira. Nah, mikir-mikir, lalo te uleq. Musyawarah kance dengan toaq, tunas doe, berangkat lemaq aru. Alhamdulillah, Allah kabulkan. Lewat jalan yang tidak disangka-sangka. Niat. Ndaraq rugin te berniat, ibu-ibu, bapak-bapak. Ibu-ibu, pelungguh juga berniat untuk anak-anaknya. Ya Allah, jadikan anak-anak saya jadi orang-orang soleh. Ye entan te berniat. Demen tengah malem, kance selakian, ye endah entan berniat. Ndaq te sekedar te bareng doang. Berniat soleh-soleh, bagus-bagus. Adeq saq ibadah tipaq saq mendien. Nah, jadi berniat. Demen selesai sembahyang ibu-ibu berniat, "Ya Allah, jarian anak jari kanak soleh." Napi juaq tegaweq siq pelungguh senamian ibu-ibu, nggih, ndaq lupaq berniat untuk kebaikan tiang pelungguh senamian. Karena niat niki tugas tiang pelungguh, tapi Allah bertugas untuk menyelesaikan niat tiang pelungguh. Tiang pelungguh hanya bertugas berniat, serahkan penyelesaiannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting sudah berniat, nanti Allah akan mempermudah jalan. Sengaq niat niki, dengan adanya niat oleh aten sopoq panjak, Allah lah yang akan menggiring dengan niki untuk menjemput hasil daripada niatnya. Ndaq teraguan saq aran berniat, ibu-ibu, bapak-bapak. Kehebatan niat niki wah tesebutan siq para ulama. Berembe sekedar berniat doang Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan pahala. Di samping itu Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memudahkan jalan. Tinggal tesabar, kance ikhtiar. Demikian pula leq dalam pembangunan niki, silaq teberniat, ibu-ibu, bapak-bapak, solah-solah. Tesolah-solah entan berniat, berniat napi, adeq saq araq jari bekal lemaq tiang pelungguh leq dalem, leq akhirat. Araq jari alasan leq hadepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika Allah bertanya kepada tiang pelungguh, araq alasan. Ya Allah, laeq uwah sekali. Laguq ndeq-ndeq saq sekali lalo. Uwah sekali hadir leq majelis Al-Um ngaji. Berkah kemuliaan majelis tersebut, ya Allah, selamatkan saya. Sengaq ibu-ibu, bapak-bapak, tesebutan siq ulama, bahwasanya tiang pelungguh senamian kelak pada hari kiamat, araq sopoq cerite. Araq sopoq cerite dengan saq ahli maksiat. Niki tesebutan siq dengan-dengan soleh, nggih. Ahli maksiat laguq uwahan sekali tokon oleh pengajian. Demen uwah ninggal dunie, demen uwah hari kiamat, nggih. Tepete dengan-dengan saq uwah hadir leq majelis enu siq orang-orang soleh. Oh, perasaqke wah, enta dateng naq rarinuq. Piran ngaji. Oh, tame jok dalem sorge. Karena kelak pada hari kiamat Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan syafaat kepada Rasulullah. Setelah Rasulullah menerima syafaat, Rasulullah kemudian memberi hak syafaat itu kepada para ulama, orang-orang soleh. Yang mana orang-orang soleh itu kemudian akan memberikan syafaat kepada orang-orang yang mengaji kepadanya, duduk di majelisnya, orang-orang yang mencintainya. Angkaq ie mauq tesuruq mencintai dengan-dengan soleh, guru-guru kita, cintai mereka. Ie jari bekal keselamatan tiang pelungguh senamian lemaq leq akhirat. Dengan mencintai orang soleh, dengan tetap hadir melihat wajah dengan-dengan soleh, ibu-ibu, bapak-bapak, ie jari buktin te lemaq leq akhirat. Ya Allah, uwah kelaiq ngaji sopoq tuan guru. Nu saq uwah beng syafaat tuan guru nu. Ya Allah, berkatnya berikan saya keselamatan. Nah, mbeh jage guru-guru lemaq saq hadir leq te niki, leq taoq tiang pelungguh niki, saq teican hak untuk memberikan syafaat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nurut tetiang pelungguh senamian. Nggih, angkaq ndaq temales-males. Karena keridhaan Allah niki ndeqne, ndeq teketaon taoq. Araq keridhaan Deside Allah, araq karena sebab duduk di majelis, araq sebab karena jauq batu, araq saq sebab karena melontar, araq saq sebab karena nurut membangun, araq karena sebab senantiasa mendoakan yayasan. Lueq jalan keridhaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah, yang kedua, silaq teperbaiki semangat tiang pelungguh. Dendeq demen tuah selesai acara niki, Al-Mukarram Tuan Guru Nasir. Masya Allah, alhamdulillah. Sila. Nah, persiapkan, beliau berbicara. Nah, nggih, lamun tiang jaq enggak, wah tentah, nggih. Beliau mangkin, nggih, tetunas kesempatan untuk menyampaikan sepatah dua patah kata, nggih. Nah, sila. Ahlan wa sahlan. Beliau niki Tuan Guru Nasir KH dari anu niki nggih, Tuan Guru? Dari Terare. Nah. Tiang? Embung Raja. Ah, nggih. Beliau dari Embung Raja, lulusan Darul Mustafa Al Habib Umar bin Hafiz. Salawat yang baru kita baca, Diyaul Lami yang baru kita baca, itu adalah karangan pimpinan Darul Mustafa, yakni Al Habib Umar bin Hafiz. Nah, insya Allah nanti kita minta beliau untuk menyampaikan sepatah dua kata, patah kata nasihat kepada tiang pelungguh senamian, kita ambil faedah. Nggih, mudah-mudahan napi saq sampean bisa bermanfaat untuk tiang pelungguh. Nah, jadi ibu-ibu, bapak-bapak, yang kedua baru adeq saq semangat, kembali memperbaiki semangat. Niat, perbaiki niat. Nggih, niat solah, insya Allah semuanya akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedua, adeq saq semangat untuk membangun niki kembali. Engkah naraq araq mundur-mundur. Tidak boleh ada kata mundur. Tiang pernah ditanya oleh para mahasiswi, mahasiswi, ndeq mahasiswa. Mahasiswi ini mereka memberikan tiang hadiah setelah tiang yudisium. Dikasih hadiah saq aran dengan nine jaq ibu-ibu nggih, demen lalo foto. Meh tefoto saq. Dan mereka memberikan surprise, hadiah kepada tiang. Laun mahasiswa jaq ndin wah beng te hadiah. Lamun saq genem-genem jaq beng te hadiah ni, saq banat-banat ni doang. Mahasiswi tiang bertanya ke tiang, "Ustaz, tunas nasihatnya." Apa yang tiang nasihatkan kepada mereka? Tiang nasihatkan kepada adik-adik mahasiswi tersebut, ketika engkau sudah melangkah, jangan pernah kembali dari langkahmu. Tetap maju. Selesaikan apa yang sudah engkau mulai. Selesaikan apa yang sudah engkau mulai. Ketika engkau sudah memulai itu, selesaikan. Jangan setengah-setengah. Selesaikan, harus tuntas. Arti napi, lamun kuliah, selesaikan kuliahmu. Lamun begawean, selesaikan sampai total pekerjaanmu. Ndeq setengah-setengah. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat mencintai tiang pelungguh totalitas di dalam pekerjaan. Ah, nggih, selesaikan. Angkaq, ya prinsip, lamun kuliah harus selesai. Ndeq-ndeq wah bayah te mahal-mahal, terus ndeq selesai jaq kan rugi. Sengaq lamun dengan nine jelap loq merariq, ye nasihati kene menu deh. Jelap laloq mele merariq, baruq balik sekediq doang, wah, terayu-terayu, "I love you, I love you." Leleh. Elor, masya Allah. Ya, muk sering sampean jok adik-adik, kelemahan wanita itu ibu-ibu, ni taoq. Kentok taoq. Ya, muk tepuji-puji siq semamaq, belum tentu nu dari hati. Laguq demen nem pelungguh, ketaoq entan bejajah. Laguq demen. Karena memang kelemahan wanita ni kentok taoq. Kamulah wanita tercantik di atas dunia. Padahal baruq beselewanan kance dengan inges antara langit kance bumi. Perbedaan laguq iye wah saq aran dengan nine baun kalah siq raos. Tepuji, puji, puji, puji. Laguq iye mukne tekanggon bejajah jok semaq seninaq untuk kebahagiaannya. Nah, iye mun tesebutan bahwa kanggon bejajah jok dengan nine untuk kebahagiaannya. Maiq nas kandoq tian, apa, periapang ko kakaq, maiq gati. Paiq, ndaraq bae rase ragin. Demi membahagiakan istri, bejajah kanggon. Ndeq-ndeq jujur. Mangkaq merasen apa unin? Telek. Wah, rasane telek. Pade ni maraq inaq unin. Wah noloq seninaqan, mentoaq ni ndah si noloq. Durhake dengan sama, durhake dengan mame saq maraq, mohon maaf, bapak-bapak ndeq kanggo menuntan. Durhake, saq aran durhake nu ndeq taran durhake jok inaq te doang, jok amaq te doang biologis, ndaq. Tapi durhaka itu juga kepada mertua, Lamun durhake jok mentoaq, pade entan hukuman adalah neraka. Dendeq parane mentoaq jaq kanggo ente durhake unin. Noaq jok mentoaq, ndeq tekanggo. Paden entan jari inaq amaq, lamun tuah merariq jaq wajib. Berembe entan te wajib taat jok inaq amaq biologis, ye entan te wajib taat jok mentoaq. Jelas ibu-ibu nggih? Ah, laguq demen wahne tejajah-jajah wahne. Daga semaiq-maiq unin laguq. Nggih? Laguq pahale nenu, nggih, demi kebahagiaan pelungguh. Nah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu, sedangkan mame jaq ape te kelemahan? Ni te kelemahan. Mate kelemahan dan mame. Enu engat melet. Solah dia. Enu engat melet. Enu engat kanggo, ya saran dan mame. Karena memang kelemahan laki-laki di mata. Nah, jadi bapak-bapak, ya mun pelungguh ibu-ibu, hendaknya menjadi wanita tercantik di hadapan suamimu. Ndaq papah lalo begawe, ya Allah, kesengih sampai 10 meter leq ambun. Laguq leq dalem balen jaq, maraq ambun beroq, terasi. Tiang ndeq demen lalo sambel terasi. Dakaq saq jauq-jauq taoq masih kambuq, ndeq demen beambu. Apalagi ngerasa. Ah, silaq. Paman Sahdan. Paman Haji Sahdan. Silaq. Niki. Ah, kelanjutan nggih. Jari, pelungguh sebagai dengan nine ibu-ibu, jadilah wanita tercantik di hadapan suamimu. Ndaq jari wanita paling ekek leq julun semamaq. Lamun julun semamaq jaq ndaraq tane. Silaq. Ah, nggih. Nah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah, sekedar niki atur tiang, nggih. Nah, mangkin telanjutan, Istial Mukarram Bapak Tuan Guru Nasir, Muhammad Nasir. Kiha, mudah-mudahan napi saq tiang sampean bisa bermanfaat untuk kita semua. Dan mari kita membaca Fatihah untuk penyumbang. Dari Inaq Tuan Lisah atau Bapak Haji Soleh. Kemudian dari amal dari Inaq Sudir. Dari Papuq Serun, dari Inaq Di, dari Inaq Budi, Inaq Jain, hamba Allah, Inaq Tuan Meridah. Nah, mudah-mudahan semua penyumbang yang kita sebutkan namanya dan juga yang kita tidak sebutkan namanya, mudah-mudahan segala hajat tekabulan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Nggih, mudah-mudahan selapuq keluarge tebeng kesehatan, keafiatan. Saq uwah meninggal dunia, mudah-mudahan kubur tejarian sebagai taman daripada taman-taman surga. Saq masih idup, mudah-mudahan teicanin panjang umur fi taatillah, murah rezeki yang halal serta barokah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah. Wa ila hadratin Nabi, al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Dan terakhir, baruq ndeq tuah sempat sebut, mengapresiasi dari peran dari teman-teman Koperasi Konsumen Syariah Al-Um Barokah Jaya. Terima kasih banyak kepada pengurus beserta jajarannya, Pak Direktur, beserta semua jajarannya atas segala sumbangsih. Acara tiang pelungguh senamian di tempat niki juga bagian daripada jasa daripada teman-teman koperasi. Oleh karena niki, ibu-ibu, saq ndeqman tame jari anggota koperasi, tame. Nabung endah, ndeh. Nabung, hidupkan koperasi kita. Alhamdulillah, informasi yang kita dapat, kita akan adakan rat, nggih. Oh, cemoh nah ibu-ibu saq jari anggota nih. Begaq mauq lemaq ruen jani. Laguq ndeq nuah bae, ndeq nuah belanje jok koperasi. Embe entan berharap lueq mauq. Mudah-mudahan araq-araq siq beli-beli, Terasi, bawang terasi, ndeh, aran jaq malesan teh. Belanje leq koperasi, angkaq rajinan. Maraq ongkat tiang saq baruq niki, kita kembali semangat belanja di koperasi. Nah, insya Allah membantu koperasi, belanja di koperasi sama dengan membantu yayasan niki. Alhamdulillah, konsumsinya niki sebagiannya dari koperasi niki, sebagiannya dari donatur. Nah, jadi tiang mengajak kita untuk kembali semangat untuk menghidupkan koperasi kita sebagai bentuk cara kita membantu yayasan di dalam bidang ekonomi. Nah, sekedar niki atur tiang, atas segala kekurangan mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.